Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time. This is Eva TV program. Yes, again, my people, I don come. I wan show una all the best, best wey I make. Una know, no time, no time, no time. Just say make I prepare this little soup for us to eat. So this one na okra, you see. Everything dey inside. Everything dey happen inside. Una see am? This one na okra soup. While this one na ogbono soup. Una see am? I show una. Una see am? All the best, best, all full inside. Can say that again. This one na ogbono be this one. I just prepare them. So make I still show una. This one na the melon. My people, everywhere stew for here. Una see how the thing be. Na my handwork of today be this. I say as I just dey house today, make I just prepare am. So e don tey wey we show kitchen. Make una no vex say I no show una how I take do all the gbens, gbens, gbens. I still do stew, but I don already arrange them put for container. Una see am? The stew be that. Dem dey many. See some here. I just arrange them. So na our handwork of today na just be this. So right now, I wan go prepare some pounded yam, make I just settle down, take push am go inside belle, as una understand now. Una know na, na our level. So my people, keep on watching, loving the video, sharing. Thank and God bless you all. Bye.